Ndibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Apha ke baphulaphula siza nemeko yabadlali abahlanu kwiKaizer Chiefs ekuthiwa bashotelwa nje yilo khadi yokugqibela eyi-1, bazongena kwisuspension baphoswe ke yimidlalo elandelayo yeqela leKaizer Chiefs. Abo badlali ke kubalwa uquka kubo ke uSiphesihle Ndlovu, ushotelwa yellow card eyi-1 anikwe i-suspension, ize ibe nguNkosindiphile Ngcobo, ize ibe nguFlavio Silva, ize ibe ngu le nkwenkwe kaMfundo Vilakazi. NguSiphesihle Ndlovu, nguLebogang Maboe, nguFlavio Silva, ize ibe nguNkosindiphile Ngcobo, ize ibe nguMfundo Vilakazi. Bonke kabo badlali bashotelwa yellow card yokugqibela baze basuspendwe. Ixhala ke elen okanye uvalo abanalo abaqeqeshi beqela leKaizer Chiefs nokubana iKaizer Chiefs iyadlala kusasa, idlala neqela leSiwelele FC. If omnye wabo uthe wafumana yellow card phaa ngomso uya kususpension, awukhumbula into yokubana ke iKaizer Chiefs ishekelwe imidlalo emihlanu vo bakuphele le season. Nalowo ke ixhala abanalo abaqeqeshi beKaizer Chiefs. Kusho ukuthi ke phaa ngomso ningabona ke kutshintshwa iskimu, kufakwa iskimu esitsha, nize ningothuki ke xa nibona ke aba badlali bafana noMabuye, oSiphesihle Ndlovu, oFlavio Silva, oMfundo Vilakazi bengazubakho kwi-starting lineup. Mhlawumbi abaqeqeshi ke bazofuna into yokubana babakhusele kuneemetshi ezithile ngoku ekuzomele bazigade kwezi metshi zintlanu zishiyekileyo. Bana ukhumbula into yokubana njengoba iKaizer Chiefs ngomso idlala neSiwelele, iya kuSundowns ngolwesithathu, idlala neSundowns ngolwesithathu nge-6 ka eh eh nge nge-6 kaMeyi idlala neSundowns. Ize emveni kweSundowns ithi yenjenje uya kwiSekhukhune United. Xa iphuma phaa kwiSekhukhune United njenje ukubheka phaa kuMaZulu. Zonke ke zo match azikho lula, zinzima ezobe zifeyiswe ezijongene neKaizer Chiefs. Ezo match ezo ke yimikhomba ndlela yokubana iKaizer Chiefs ibheke eAfrica. iKaizer Chiefs iyahlala iyazinza phaa kuposition 3. Now ukhumbula into yokubana ke emveni kweKaizer Chiefs kulandela phaa AmaZulu. AmaZulu ke lawo ke ashiywa iKaizer Chiefs ke ngo-5 points, into ethetha ukuthi ke iKaizer Chiefs funeke ngoku noko kwezi match ijongene nazo yenze sure into yokubana ke ayiluzi, ifa iyawina, ukulungisa into yokubana ke AmaZulu angadluli phaa kwiKaizer Chiefs. Ingxaki apha ikhoyo ke ngoku le abadlali ke bashotelwa zii-yellow card zokugqibela, into yokubana ke babheke phaa kwisuspension. Yiyo loo nto yenzela abaqeqeshi beqela leKaizer Chiefs ke intloko ebuhlungu, ngoba aba badlali ngabo abaphakamise iKaizer Chiefs kwezi matches zesixhenxe ingabethwa, kodwa ngoku babonakala beshotelwa yiyellow card njenye babe ba phoswa ngaphandle, basuspendwa. Nantso ke into ke ejongene nabaqeqeshi ke beqela leKaizer Chiefs uzothi ga ngoku. Nani ke baphulaphuli ke ningake ningene nitsho lento yokubana niyiva njani le meko, nize ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo. Kakuhle babukeli.